svakaleg stækkun. Kvennaslámið eru bara eindómir töfrar. Það mjög óta. Alveg ótrúlegt ferðalag sem ekki búið. Fyrir mig umrót og froski. Svo margt. Fiska, froski, njóta. Aukið innsæi. Næring. Opnun. Sjálfstekking, ástriða og ostur. Lærdómur. Innri styrkur og ró. Lífsgleði og leikur. Ostur og vín. Gult. Eitt öskur í lokin.